जों जे borok bai gana khe tongo thansa khe tongo जों a borok no labalasia kibi kiriya tam hinba bo nini sakni borok subrai bai tongnai borok bo subrai no lasina nangya kirina bo nanglak subrai bai srabui tonglaibana Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tonai joto khapani takukte bukuk sonang hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo lamsok japio belaike hambai kaitani kok thairakno o pandani bisingti khana khana ragi srang ragi tomani bagai te bukhaw sumani bagai belaike hambai जों अमहाय केन बस्कानि पान्दारागो बो खनालायनाय स्रंलायनाय दिनैबो खनालायनाय हाके जों फलावते बो तरि लगै मानलायनाय समाय कताल जहने कक्टुन बिजाब कांसार एमनायनि तांनि चि चारनि स्मि तांनि चि सुकु जारानो तै जों तिनि सालायनाय जों अरनगलायनाय जों साकनि बरकनो लासिया किरिया तामनि हिनबा बो साकनि गानानि बरक बो आनो काहाम केनो सायमानो आंबो बनो काहाम केनो सायमानो सुब्रायनो जों काहाम के सायमानमा बागै बो जोंनो काहाम के सायमानमा बागै जों सुब्रायनो लासिना किरिना कक्रिखा सुब्राय फिरागै फाइफिफ्रु जोंनो ना फाइनानि फाइफिफ्रु जों लासिनानि किरिनानि नांलिया संसारनि तंथक जाथक बाय सोराबलाय तंखे सुब्राय बाय सोराब लाइमानिया अंगै पायो हाके लासिनानि किरिनानि नांमाव सगुयो फायदि अ कक थाइरकनो तैबि जों ताबो काहाम के खनालायनाय स्रंलायनाय तामोखे रसाब मोंथांसा सकां खनायना लायग्राना 지수니 거라 함삭 마바이 카이록 마바이 링허를 동거
지순이 커라 Knawi tomdanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathangmai sa sobrai Jesu Kristo ni mangkatharbai khapang yapari haino hai lamsok japio tini kheno khnalaiwana tei sranglaiwana wansok laiwana johon ni peilani koktun bijab ram nei ni tang nei chicharbai tang nei chichuku nottoiwe o johon ni peilani koktun bijab ram nei ni tang nei chicharbai tang nei chichuku o thanglaina sekang ram nei ni tang nei chi sni ni kok no teki sa muito khlai hor lai grana thangnai pandani kok bokoso no boni phola norok no bebak no phrengo boni phola kaitor ni pholata norok no bebak no phrengo kaitor ni phola chungcho to boni busarok no bebak no tui no phrengo phia bo phrengmani abo kubui she tatalia hake phola phrengma tui no tongui Kristo bai than sakhe tongdi hani aro chung rem nei ni tang nei chi sni o suijak nugo kiching nawi tonai khapani kiching chungno poito khlainai rok no kaitor boni phola kathar no rowi rukha tamni hinba subra Jesu Kristo no poito khlainai rok no kaitor omo hai kheno boni phola kathar no rowi ruo bkhawo hake chung bebak poito khlainai rok kubui no busiui bo manlaiwo bomo kubui abono chung dakti no busiui manlaiwo phola kathar bkhawo tongmani bagui korin bijab kangsani rem nei ni tangchi briwo pol sawo phia kaitor ni phola no mania borok bo kaitor ni phola romarok no yasak manya bo aborok no romui manya aborok boni thani samung nangya tamni hinba kaitor ni phola bai simmi se aborok no busuk tamo saimano hnei chung aro pol samani kok nugo pol teibo aboni slai sekang samani tongo korin bisap kangsani rem nei ni tang chukubai tangsiwo aro chung sijak nugo khorok saphano nugyakho khnayakho khorok saphano hai engano hnei wan sugyakho omotirok no kaitor bono hamjaknai rokni bagui tiyar khlaikha kaitor boni phola bai omotirok no chungno saiman rowi rukha phola bebak no serinayo kaitor ni kha bisini kok suda serinayo hnei chung aro sijak nugo kiching poito khlainai rok ni thaniwo phola kathar no thok bai phului chongmung kaitor ni phola kathar no eba kaitor ni phola kathar no man bai thung hnei no chung borok rok no kaitor ni kokthai rok no khuk tangde hnei kobogo sana thangkhe salsa nung ang chung jotono chini baithangni yakung bai basawi manlainai kaitor ni kokthai abo hai khe se chubawi tongmaba pitor sawo boni bijab kangsani rem thamni tangsi bawo botamo hisa hamale norok kha bising o Kristo no subrai hnei boni thani bomui tongdi norok tamono khatung hnei sungnai rok no sanabagi tiyar engui tongdi hnei chung aro sijak no kiching boirok jefru chini khatung mungno tuiwi sungbaiwano chung poito khlainai rokno chung jotto poito khlainai rokno abono saimanna nangnai Timothy bisap kang nei ni rem thamni tangdok ni simi tangsni o chung sijak nugo abo tirok ni bere baksa bini nogo thangui buri heleng rokno yak khawo akorok nei a
borirok sumsokni bagui bokhorok hilikjak. Borok podre podkhe musungui tongo. Borok srengna mahang naiui tongo. Tamokhe kobuino saiman phlaiya hnui arosjong swijak nugo kiching. Kwbangma borok Bible srengnog rogo thangthangui Bible srengui baio. Ang borokno twi kok kherek merek samani ya phia chwng mokol bai thang nuglaio. Chwng chini mokol bai no mokol bai thang nuglaio. Aborokni bisingo baksa ahaino rwngyaino saimaniyaino nogo phirogui phainai tongbaio. Borok srengna mang naile tongo tamokhe kobuino saimaniya gja. Aboni bagino tabukni motha rokni poito khlainai rokni bisingo lama koromongbo chwng kwbang nukkuo ta kiching. Kobuino saimaniya srengnableno sakta laio. Phia kaitoni kokthairokno khanaphru bwkharwya. Aboni bagino kobuino saimaniya. Kiching jephru nung kaitorni kokthairokno twiwi srungo kaitorni pholano chubadi hnui sarani nangnai. Nung simiya joto borokno joto poito khlainairokno phola kwtharno chubadi hnui sanani nangnai. Kiching kaitorni kokthai khuktangui nung buchiwi manya akorok wngkhe kaitorni phola kwtharni bwskango yaskusungui suri sandi. Koinini khe suri sandi. Sadibono ang buchiwi manliya omono hnui. Omo tamo homoni ano sawi rodi hnui sadi. Kaitorni phola kwthar chwngno aswkni kwbui no Bible-ni kaitorni kok kuthuk kuthuk tongmarokno kwbui rokno sawi phunugui rowano. Mathai simani kothoma kaham remni chibrui ni tangnai chibrui o subrai Jesu Christo sao. Bottom hi saknadi. Masia phatrarok bai diari phatrarok basawano borok soidom bai wanama singsa samungrok phunugano engkheba kaitorni chongjak borokrokno sudal lama kororowano hnui charo swijak nugo kiching. Phiaba kiching chongjak borokrokno Kristoni ari lama kororowi manglak. Kristoni arirok borokno lama kororoglak. Johon boni kothoma kaham bijap remchini tangnui chisni o subrai Jesu samani kok no chwng swijak nugo ani merarok ani khorang khnao hnui. Kaitorni bwsarok chaya phwrwngnairokni phwrwngmung o khunju se kaiglak. Aboni bagui chongjak borokrokno a chaya phwrwngnai eba diari phatrarok lama kororwi manglak klaisa khlai. Borok kaitorni kokthaino twiwi phwrwngmano simi khnabaiono. Kaitorni phola kwthar borokni phwrwngnaisa wngnai. Bwirok jephru kaitorni koksao kwbui no simi phola kwthar saiman rowi rwnai kaitorni bwsarokno. Chini thani o kok bwkha basa ronai chat phola kwthar chwngno chubanai o kokthai. Bebak Bible phwrwngnairok phwrwngbaifru chwng khanairok kaham khe chekaiwi cherui tatal de kwbui de khnathai kiching. Phola kwtharno chwngno buchirowi rwnai. Kiching nungbo ang kaitorni kokthai saklai mani no chekai naidi wansogui naidi kwbui de tatal de belai hamnai. Phola kwtharno swngdi nini bisingo tongnai phola kwthar kaitor romani a phola kwtharno swngdi tini je khnamani abo chajak de chaya de aboni bisingtwi tamotei srwngjaknai tong akorok. Phola kwtharno no bebak sawi phwrwngwi buchirowi rwano ang samani abo tatal de kwbui de sawi rwano belai khe nango abo chwng ahai no poito khlaima bai khnalaiwi lama korolaibo kiching. Abo haikhe ya. Johonni pilani kokton bijap rem naini tangchi 4 o chwng tabuk khuktangi nalagrasnai. Oro chwng swijak nugo tabuk angsarok boni bisingo tongdi hakhe bo nukjakphru chwng kha raksogui manwano phia bo phaifru chwng hwijagui bono lasina nanglaknai oro chwng swijak nugo kiching. Oroni angsarok hnui chwng nukmani abo achai drop apsa kwlwirok homani se.
boni bisingo tongdi hanai ching nokmani aro kokthai abo johon sanai naiwa aboni bisingtui subrai jisu bai kwrwngwi tongdi subrai jisu bai tongdi hamani se au borok tongmani abo bo bai kwrwngwi tongmani no phia bo phaifru hanai ching te kaisa kokthai nugoro chini bisingo phola kwthar tongphai phru eba tongphano ching saiman laiya subrai jisu Kristo bopro phainai abono phia bo phaifru hanai ching kokthai nugmani chini bisingo phola kwthar tongphano tongwi tongphai phano जों साइमान लाइया सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बप्रो फाइने आबनो तैबे आबो बाइनो बो बाइथां साइचुंगनि बागै खातेवै तंखा तामो आ सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बप्रो फाइने आबनो बो बाइथां साइचुंगनि बागै खातेवै तंखा तामनि बागै सुब्राय फाइनानि ककनो फला कथार जोंनो साइमान रवि रियाना बो बाइथां साइचुंगनि बागै खातेवि तंखा आबनो बो फाइफ्रु जों बनो लासिवि हैजाकना नांग्लाक किसिं सुब्रा जिसु ख्रिस्ट दाकति न फाइनाय बफ्रो फाइनाय आबो केबो साइमानिया फला कथार बो जोंनो साविरिया फियाबा बाइबेल साव फला कथार बेबागनो साविरनाय हनै फियाबो बाइथां साइचुंनि बाङि खातेवि तंखा आ ककथाइ साना तैबे नना आनो जोंनो साविरलिया आबोनि बागै जों जेफ्रु फानो तियार खे boni pohoro tongnani nangnai kiching phola kthar chuno sawiriya tamni hinba sawi rkhangke जों tiyar khe tongya khanai sawi rkhangke जों tiyar khe tongya khanai aboni bagino bo saya जों tiyar khe jephru phano kthar kbui khe tongna tui hnai kwbangma borok rok subra jisu Kristo phainani kokno tuiwi salaibaibo te abono tuiwi wansukbaibo phranglaibo tamo ngnai afru bahai ngnai afru akrok hnai phia abotui wansuknai rok bo subra jisu Kristo phaifru malasi baiwana tamni bagui homale borokni tongmung samung chaya tongmani bagui khnawi tongnai khapani kiching जों chini tongmung samung bebagno belaino khoro khlainani nangnai subra jisu Kristo phaifru malasiyai yoknai chat khlai phunuk jakmani bijap remnei chinei tangchinei o subra jisu Kristo tamo saknadi bohai ni saw khnadi ang dakti no phainai ang rona hinmarokno tubunai hake borok samung khlaima tuino jotono na ronai kising kwangma borok rokno sokat manna bagui muchungui nahorui lamjagui naisinglai tongbainai tongbu tongbai kha phia borok nugano borok sokat mungsaphano yago manliya rokhe korin bijap kangsani remthamni tangchi bawo boltamo saba bo hai ni saw phia khorok sasuk tangmani abo khamui thangkhe a tangnaisa abono keplenai haifano horni yakni yokma hai khe bo thangnai hani oro जों Paul samani kokno nugo khnawi tongnai khapani kiching mothangjak mungnole yakni kepleglak tamo khe sokatle mannani belai kha tuknai kiching waisa poito khlaikha hingkheno kaitor mothangui ruo phia subra jisu Kristo mulphili tisaitlamani yagolole sokat bagjak bainai janija samung non naiui sokat rejak bainai kwangma borok afru sokat manya khabainai tamni hinba o hayungo tongphru जों poito khlainai rok samung kaham tangya Kristo muchungma haikhe tongya aboni bagui kwbangma sokat manya khabainai subra jisu Kristo sawo Bible wo ani oro waisa phainaina ang phirogui ro horya nei mothangjak mungle kepleglak kising tomakhe sokat manfruse manya rokta belai khe malasinai sukhawo kap mungkrui kirimungkrui phiaba malasi mung tongana kiching
sokat bini hai solia eba yago mangsa sokat manlia ngprongge belai no mala sinai beible no sokat kaham tuibai nai sakble no yago sokat krika mase manlia ahai no aro mulphil jagui sokman dorop no belai lasima singsanga no kiching aboni bagui ching poito khlaima bai simi tongyawi samung kaham bo tangnani nango kiching tini chini langma kothma kaham pirna eba kothma kaham no buino sanai angnani nangnai pitor sama haino johon bo sawo oro chaya rom mung bai chaya tongmung thansa se ayang kubui rommung bai kubui tongmung bo thansa na chaya rommung se borok no chaya tongmungo tlango kubui rommung se borok no kubui tongmungo bo tlango Kristoni buskango nung ani nung nini samungni bebag isap ma phunuk mani sukti dor samung tonglak nei makhakau kiching Kristoni buskango nung bonini samungni isap ma phunuknai angbo haino ma phunuknai abo suk dor thakjak samung tei kwrwi wngana apru Kristoni busni buskango bebag boito khlainai rok ma basa bainai tei janija samungni tamo buthai abo ma phunuk bainai busuk sabo khlaimaya sawi chekaiwi yak phiogui ma phunuk bainai Korin bisap kangnani rembani tangchiwo Paul saw bo tam hisaba aro chung swijak nugo tamni hinba chung jotono busthum jakna bagui Kristoni buskango ma basa bainai o sangsaro tongphru samung khlaima tuino jotono jani manthai mannai samung kahamni bo mannai hamyani bo mannai chung boni busaba bo chini mathang jaknani samung no sukangna khlaipaikha khnawi tongjanai khapani kiching nung tumung no subra Jisu Kristo no poito khlainai wngui tongkha wngkhe nung kaitorni busa kaitorni nukhungni borok wngkha chung boni busa wngma bai bo chini mathang jaknani samung no sukangna khlaiwi paikha nung mathang jakkha de kiching tini wansukdi belai khe wansuknani nango nung mathang jakkha de kaitorni nukhungni borok wngkha de mathang jakya kho de abo kok kotorya nung tamo sokat mannaikha manya abo se kok kotor tabok kiching ulowo mulphili ti side langjakmani yagulo sokat bagjak bainai janija samung no naiwi tabuk afru belai khe baksaba tongthoknai baksaba lasi bainai baksaba podre podkhe bwkha tongthoya wngbainai sokat no twiwi abo sakse oroni simi a sokat kaham hamya kotokuk stekuk sakse khlainai tumungno nung ang samung kahama khlaiwi takhuk rokno bukhuk rokno sakno hamjakma hai hamjagui podre pod thairogo chubawi thangmani tongkha wngkhe tei kaitorni kothoma kaham pirwi Jisuni kokno pirwi satok pitok wngjakmani thairogo khopjakha wngkhe aro sokat kaham manui nai chungkheba abotrokno khasi khar laio kiching hayade aboni bagui abono tui chung belai khe wansuk thai tongo poito khlainai rok Korin bisap kangnai ni rembani tangchi sawo Paul tamo sakhnari bohai ni sawo subraino kirina no saimanui chung buino bo kha haprana naio kaitor chungno saiman sugo norok bo kha bai chungno saimano hnui ang khakao poito khlainai rokni thani subraini mulphilmung achomsa eba wanama singsa unglak poito khlaiya rokni thani se abo achomsa ngana kiching amana nang muito khenarokdi John ni pilani koktun bijab remnaini tangni chichukuo chung swijak nugo Kristo no norok kaham hnui saimano hakhe norok sidi samung kaham khlainai joto borok wngkha boni busa John sawo kaitorni busarok
kaito no kosol gza angbai nai nei kiching nangbo jisuna poito khlaika hingke kaito no kosol ngai borok aphano kosol ngya hingke borok aphani busa ngui se manya kaito ni kokthai se soi chekai nai khnai tonai khapani kiching jisuna poito khlainai rok hingke kaito no kosol ngai jisuna poito khlaya rok hingke kaito no kosolia khanai jingtini asuk no khnalaigresnai buskani panda malai laisiwana afro jingtei bo kaham kaito ni kokthai rok no tibi salainai srunglainai khnalainai kaito nangbai tonglasithing hambai খাপানি কিচিং বেলাই বেলাইকে হামবাই অ পান্দানো খালাগুই নাই তমনি বাগৈ তে পাইয়া সাক জরা কাইতনি ককথাই খনারগৈ স্রংরগৈ তমনি বাগৈ বেলাইকে হামবাই जों पान्दा पाइरलाइसनाय तामाके तिनि खनालाइमा रगनो तैबै जों ते किसा मैत खलाइबै पान्दा मथागलाइसुआनो जिसुनि बिसिङो तंखे के बफानो मंसा खलाइमाया जिसुंखा काइतर बंखा फानगना ब बेबाक थायोनो तंग ब बेबाक साइमानो बिनि बिसिङो तंखे पहर बिसिङो तंमानि कलाइयो ब सालसा जोंनो मोक्प्लि काइसा बिसिङो फाइना फाइनाय बचना मूल फिलिति साइट लांनाय जों सुब्रायबाय मल ब्रम ब्रमनि बागै तंगैनाय जों लाजिना नांगिया किरिना नांगिया खे सुब्रायनो नायसिङै तंलायबानो जों तमं संसारनि तंथक जाथक बाय स्राबलाय तंखा हंखे ब फाइफ्रु मालाजिनाय मा किरिनाय फाइदे अकक थारिन बागै जों ताबो काइतना हामबायरलायनाय ते सुरिबै पान्दानो मथाकमा बखाक थांलायसिवानो सुरिनाय गुजोगतनाय चिना फकाइतना बेलाइके हामबाय निनि कक थाइनि बागै निनि कक थाइ तिनिनि पान्दानि बिसिंतै जोंनो मैत खलाइरवो नों सालसा निनि पयत खलाइबै तंनाय बोसारकनो मोक्प्लि काइसा बिसिङो थमैना फाइनाय आफाकाइतर अ निनि बोसारकनो कथार बोसारकनो ननो लामजागै तंनाय निनि बोसारकनो ननो पयतवै तंनाय निनि बोसारकनो मोक्प्लि काइसा बिसिङो थमजाक थानि खबजाक मानानि जोबादि ते आफाकाइतर जोंनो नों मैत मानरय तंदि संसारनि तंथक जाथक नायथक नोकथक बाय स्राबलाय तंखा हंखेले लासिवै किरिवै मा तंसकनाय हाखे नों बाय खबजागिया अंनाय अमनो जों जत्त मैत मानितनानि बागै तिनि कताल खे जोबादि आफा पान्दा नायतनाय जत्त निनि बोसारकनो निनि वो कराख्य बासायत मानानि जोबादि सुरिमा जिसुनि मुंबाय सानो आमेन बेलाय बेलायके हामबाय खापानि ताकुकते बुकुक सं जत्तनो अ पान्दानो नायतमानि बागै जों बुस्कानि पान्दा मालायलायनाय तेबो काइतनि ककथाय काहाम काहाम र खनालायनाय स्रंलायनाय काइतर नननिनि नगो जत्तनो तिनिनि बागै हामारि बाय खबै तलांसिथों हामबाय हाइदि थांनाय पान्दा जुहन कक्तुन बिजाब गांसानि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा सि फानो खापांनि किचि हाइदि तिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे जुहन कक्तुन बिजाब गांसा रेमनयो साबनो नुकजाक फाइफिनाय हनै साजाक ए जिसुनो बि पलनो सि जुहन्नो दि स्वारि रकनो खापांनि किचिं असंमारिनि साख्लायमुं खोनाफंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो ओंनाय साहर बायजादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरके बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो